exauce nos prières. La Wẽnnaam leokda tõnd pʋʋsgo. Nous n'avons aucun doute là-dessus. Tõnd ka tar sãambg ne bõn-kãnga ye. Quand nous prions, Tõnd sã n pʋʋsdẽ, nous adressons à Dieu, tõnd pʋʋsda au Wẽnnaam, Dieu vivant, Wẽnnaam ning sẽn vɩɛ wã, Dieu tout-puissant, Wẽnnaam ning sẽn tara pãnga, celui qui peut faire tout ce qu'il veut quand il veut. Soab ning sẽn tõe n maan bũmb fãa wa sẽn dat wakat Il ninga, nous entend et nous exauce. B wʋmda tõndo la b leokda tõndo. Amen. Amen. Ce matin, je voudrais parler des choses que notre Dieu est. M dat n goma bũmb ninga Wẽnnaam sẽn kɩsã. Nous lisons dans la parole de Dieu que Dieu est amour. Tõnd kaamda Wẽnnaam goamã pʋga tɩ Wẽnnaam yaa nonglem. Et nous pensons qu'il aime tout le monde. La tõnd tẽedame tɩ b nonga nebã fãa. Un philosophe, sur son lit de mort, Tagsda yembre a kũumã gãag zugu, qui avait refusé de croire en, d'accepter le salut par Jésus-Christ, a ra zãgsame tɩ ka na n dee fãagre a Zeezi sẽn kõta ye. À ses derniers instants de vie, La yẽnda kũumã wakate, un pasteur est allé vers lui. Karen-saam kẽnga a nengẽ. Il lui a dit, mais est-ce que tu sais où tu vas? N soka yaa fo mi fo sẽn dabd zĩig ninga bɩ? Tu vas rencontrer celui que tu n'as pas aimé. Fo na n sega soab ning fo sẽn ka tol n da nongẽ wã. Demande-lui de te pardonner Kosb tɩ b kõ yãmb sugri avant de le rejoindre. Tɩ f yaool n sɛgba. Il a dit non, T'a yetɩ ayo, c'est son devoir de me pardonner. Yaa yẽnda yaa tɩɩla ne t'a kõ maam sugri. Il est obligé A yaa tɩɩla ne yẽnda de me pardonner. T'a kõ maam sugr. Parce qu'il est dit Bala b yeelame yaa qu'il est amour. Tɩ b yaa nonglem. Il est obligé de me pardonner. Sã n yaa woto b segd n kõ maam sugri. Dieu est amour. Wẽnnaam yaa nonglem. Mais il y a des choses que Dieu n'aime pas. La teed n bee Wẽnnaam sẽn ka nong ye. Il y a des actes et des actions que Dieu n'aime pas. Tʋʋma la yel-mansem n be Wẽnnaam sẽn kisi. Et la première des choses que Dieu n'aime pas, c'est le péché. La pipi bũmb Wẽnnaam sẽn kisi yaa yel-wẽnã. Dieu n'aime pas le péché. Wẽnnaam kisa yel-wẽnã. Le péché qui est une désobéissance à Dieu. Yel-wẽnã yaa tõnd sẽn n kisgd Wẽnnaam. Le péché, c'est quand nous détrônons Dieu et nous nous plaçons sur le trône. Yel-wẽnã yaa tõnd sẽn sikd Wẽnnaamã zaoogã zĩigẽ Quand nous n ne zaoond beene. Considérons pas la grandeur et la magnificence de Dieu. Yaa wakat ninga tõnd sẽn wat n ka naan Wẽnnaam kãslem la Quand nous n'arrivons ziirã. Pas à la hauteur où nous n'atteignons pas le but. Tõnd sẽn ka zẽkd n tar zĩig ninga tõnd sẽn segd n ta yẽ wã. Dans le monde, il y a des gens qui haïssent. Dũni kãngã pʋga neb n be n kisgde. Et la haine conduit à des comportements terribles. La kisgre kɩtame tɩ ned tar yel-manesem sẽn ka lebd be ye. Il y en a qui haïssent d'autres personnes à cause de la couleur de leur peau, Kẽer n kisgd neb a taaba b yĩnga gãong tot yaa to-to wã yĩnga. À cause de la couleur de leur peau. Bãmb yĩnga gãong sẽn yaa Ils sablg wala sont pris peelg en yĩnga. Aversion. B kisgdbame. Ils sont méprisés. B sɩd kisgdbame. On les a rendus esclaves. B kɩtame tɩ b lebg yemse. On considère que leur vie ne compte pas. La b tagdame tɩ bãmb vɩɩmã pa zems tɩ b gelg ye. Nous nous rappellerons de l'apartheid. Tõnd na n tẽega kisg ning sẽn zĩnda Amérique du Afrique du Sud. Afrique du Sud, qui par la grâce de Dieu a été éradiqué. Tɩ ne Wẽnnaam sõngre tõog tɩ bõn-kãng sa. Nous nous rappelons encore de l'esclavage, Tõnd leb n tẽegda yembdã sẽn wa zĩnda, commencé par les Arabes sẽn yaa arab rãmba sẽn sɩnga, et exploité par les Européens, tɩ Européen rãmba wa kẽ pʋgẽ, qui ont méprisé les Noirs à cause de la couleur de leur peau. La bãmb kisga nin-sablsã bãmb gãonga sẽn yaa Il y sablg en a yĩnga. Qui haïssent d'autres personnes La neb me n be n kisgd neb a à taaba cause de leur croyance, bãmb tẽebã yĩnga, à cause de leur foi. Bãmb sẽn tẽed bũmb ninga yĩnga. Nous nous rappelons encore Tõnd ket n tẽegdame des choses qui se vivent aujourd'hui. Yɛl sẽn neb sẽn vɩ rũndã. Des hommes et des femmes sont haïs, Pagba la rapa b kisgdbame, persécutés, b namsdbame, condamnés, b kẽesda bãmb bibs rote, Exécutés. B kʋʋda bãmba parce qu'ils croient en Jésus-Christ. Bãmb sẽn tẽeda Zeezi wã yĩnga. Des gens ont de la haine contre eux. Neb tara kisgri nin-kãensã Ils ne veulent yĩnga. Même pas leur serrer la main. B rag n ka tol n dat n pʋʋs bãmb Ils ne ye. veulent même pas manger la nourriture qu'ils B préparent. ka rat n dɩ rɩɩb ning b segende ye. Ils crachent sur eux quand ils marchent. B tʋʋsda kolkood bãmb zugu b sã wa kẽnda. La haine Kisgri conduit à des comportements bizarres. Kɩtdame tɩ neb tar yel-manesem sẽn ka Il y en a sõma qui ye. haïssent d'autres personnes à cause de leur appartenance politique. Neb n kɩs neb a taaba bãmb sẽn be sul sẽn yaa politik sul pʋse. Et ça, c'est quand même curieux. La yã wã yaa bũmb sẽn n ka zemse. Pour des gens qui pensent qu'ils travaillent, ils ont des programmes pour le développement d'un pays Neb sẽn tagsde tɩ bãmb tara soaya sẽn na yɩl n kɩt tɩ tẽngã paam yidgri et qui n'arrivent pas à se mettre ensemble. la bãmb yaool n ka tõe n naag taaba. Et finalement, ils se haïssent. La sã n wa kẽng taoore wat n kisa Nous taaba. rappelons dans le passé, dans ce pays, Y sã n lebg n tags tẽn-kãngã pʋga sẽn looge, on a retiré des femmes à d'autres personnes à cause de leur appartenance b reega neb kẽer pagba bãmb sẽn be sul to bãmb neb a taabã n ka be yĩnga. Dieu est amour. Wẽnnaam yaa nonglem. Cependant, La cependant, la il a des choses qu'il n'aime pas. Yɛl n be bãmb sẽn ka nonge. Ce qu'il n'aime pas, ce ne sont pas les personnes qu'il a créées. Bãmb sẽn n ka nonga pa nebã bãmb sẽn naana ye. Mais il n'aime pas les pratiques que ces personnes-là font. La bãmb sẽn ka nonga yaa yel-manesem ninga nin-kãensã sẽn Je maanda. vous ai dit d'abord, c'est le péché. Pipiimda yeela yãmb tɩ yaa yel-wẽna. Et le plus grand péché La yel-wẽn sẽn est yɩɩda de ne fãa pas croire en Jésus-Christ. Yaa tɩ ra tẽ Zeezi. Celui qui l'a envoyé, Soab ning sẽn tʋma bãmb qui a donné sa vie pour nous. N dɩka vɩɩmã n kõ tõnd Si ninga. nous refusons de croire en Jésus-Christ, Tõnd sã n zãgse tɩ tẽ Zeezi, nous sommes les plus grands coupables. Tõnd yaa neb nins sẽn Nous maan sommes les wẽng plus grands yɩɩda. Pécheurs. Tõnd yaa yel-wẽn-dãmb tɩ Parce que yɩɩda. nous n'avons pas cru Bale tõnd ka tẽ ye au chemin que Dieu a choisi so ninga Wẽnnaam sẽn pour que tʋka ye Dieu soit réconcilié avec lui. Sẽn na yɩl tɩ Wẽnnaam ne ninsaal tõog n lebg Le zems livre taaba. des Proverbes nous dit, Tõnd sã n kaam yel-bũn sebra b et nous yeelame. lisons Proverbes chapitre 6, Tõnd na n karema yel-bũn chapitre a yoobe et nous lisons à partir du verset 16. La tõnd na n karem sẽn sɩng ne verset piig la yoobã. Proverbes chapitre 6, Yel-bũn chapitre a yoobe à partir du verset 16 sẽn sɩng ne verset piig la yoobe jusqu'au verset 19. Tɩ tã verset piig la wɛ. Il y a six choses que hait l'Éternel, et même sept qu'il a en horreur. Les yeux hautains, la langue menteuse, les mains qui répandent le sang innocent, le cœur qui médite des projets iniques, les pieds qui se hâtent de courir au mal, le faux témoin qui dit des mensonges, et celui qui excite des querelles entre frères. Bũmb a yoobe n be sẽn ka sɛɛb sẽn kisi la yaa yopoe soabã n yaa yel-beed n yɩɩda yaa tɩ taam gesgo ne zɩlemd sẽn gomd zɩrɩ goama la nuk sẽn n daagd bʋʋm soab zɩɩm n paas sũuri sẽn tags n dat n maan wẽnga ne nao sẽn yãgd n na n tɩ maan wẽnga la kaset zɩrɩ soaba sẽn yagd zɩrɩ ne ned ninga sẽn wat ne zaba ba biisi ne taab sʋka. Amen. Le livre des Proverbes est une collection de paroles de sagesse. Yel-bũna sebrã yaa yam goam sẽn n tigsi. Et la majeure partie des proverbes sont ce que Salomon a prononcé. La yel-bũna sẽn wʋsgo yaa Salmo n maan bãmb n Il tigs nous bãmb. Enseigne que le commencement de la sagesse, c'est la crainte de Dieu. La b zãmsda tõndo tɩ yam sɩngre yaa Wẽnnaam dabeem Il nous zoeese. Enseigne que la sagesse crie dans les rues, B zãmsda tõndo tɩ yam kelemda soay zutu. Mais l'on y prend garde. La tõnd pa gũusd ye. Et ici, il nous parle La ka wa b gomda ne tõndo de la sagesse ne yam en parlant de ce que Dieu est. n gomd bũmb ninga Wẽnnaam sẽn kɩsi. Et il utilise une expression, La b rɩkda gomd ka il y en a six n yeta yoobe et même sept. La baa yopoe Est-ce menga. Que cela signifie que ce sont ces sept choses seulement que Dieu hait? La est ce que woto wilgdame tɩ yaa yɛla yoobã wala yopoe bal la Wẽnnaam kis C'est bɩ? Une tournure. Poétique hébraïque, Yaa gom buudu sẽn kee ne hebreu goamã qui veut dire sẽn dat n wilgi il y en a beaucoup, tɩ yɛla yaa wʋsgo. Il y en a plus. Bɩ yaa Mais wʋsgo. je n'en cite que cela. La mam sẽn na n sõda yaa bãmba bala. C'est une figure de langage. Yaa goam buudu. Et il cite, La b sõtame. Premièrement, Pipi. Dieu hait les yeux hautains. Wẽnnaam kisa tɩ-taam dãmba. Dieu hait les regards hautains. B kisa tɩ-taam dãmba. En quelque sorte, Dieu a en horreur l'orgueil. Sã n dat n bilga võora Wẽnnaam kisa su wuk menga. Ceux qui pensent que les autres sont en dessous d'eux. Neb nins sẽn tagsde tɩ bãmb be Wẽnnaam Qui tẽngr. regardent les autres d'en haut. Bãmb geta neb a taabã Qui bãmb sẽn n'ont be b pas yĩngr n de la get tẽngã. Considération pour ce que Dieu a créé. Bãmb ka tar nanebo ne neb nins Wẽnnaam sẽn naana. Il y en a qui sont hautains Neb n be n be wuk à meng cause de pʋga. Leur éducation. Bãmb sẽn paam Parce zãmsg qu'ils yĩnga. Ont un certain niveau d'éducation. Bale bãmb paama zãmsg tɩ Ils zẽk n regardent ta les zĩig autres ninga. Comme étant sans importance. N get neb a taabã tɩ bãmb ka tar Ils yõod. Les regardent de haut. Bãmb be yĩngr n get bãmb tẽnga. Dieu a créé tout le monde à son image. Wẽnnaam naana nebã fãa wa bãmb meng Il wõnog. Y en a qui regardent d'autres de haut à cause de leur richesse. Neb n be yĩngr n get neb tẽnga bãmb arzɛk yĩnga. Parce qu'ils sont riches. Bãmb sẽn tar likdi. Ils regardent ceux qui sont pauvres Bãmb geta neb nins sẽn ka tarã comme n'ayant aucune importance, wa neb sẽn ka tar yõod ye. Comme n'ayant aucune valeur. Wa neb sẽn yaa zaalem bala. Vous rappelez-vous Yãmb ta la tẽegdame. Parabole que Jésus a donnée concernant le riche homme et le pauvre Lazare? Yeel bũmb ninga Zeezi sẽn kõs n kẽed ne a zɛk soaba la a Lazare tɩ yaa Jésus dit naong soaba. Que l'homme riche menait une vie d'insouciance. A Zeezi yeelame tɩ a zɛk soaba ra vɩ vɩɩm pa tol n tagsd bũmb yelle. Il mangeait, il buvait. A ra rɩtame la Il yũuda. Ne tenait même pas compte de Lazare, La a rag n pa gelgda Lazare qui meng ye. Était assis constamment à sa porte N da zĩ yẽ rig noorẽ wã et qui wakat souhaitait fãa. Même manger ce qui tombait des tables. N da baood n na n dɩ bũmb nins sẽn da lʋɩ tẽ taabla Mais il n'en tẽngrã. Recevait pas. La a ra ka paamd ye. Et l'homme riche, La soab ning sẽn tara lik il arzɛka soabã. Sortait, il entrait. A ra yitame la a kẽedẽ. Il le voyait. A ra ne a Lazare sẽn zĩ Comme wã. dans nos rues, Wala tõnd soaya zutu. Nous allons, nous venons. Tõnd kẽndame la d Nous voyons watẽ. Ces pauvres, ces malheureux. La tõnd ne naong rãmba sẽn be be. Cet homme passait. Nin-kãng ra loogdame. Devant sa porte, celui qui devait aider était là. La yẽ zaka noore soab ning na rat. Mais il le regardait d'en haut. La a ra geta la yĩngr yĩngr Et ce woto bala. Pauvre homme, La naong soab kãngã. Un jour est mort. Raara yembre a wa n kiime. Comme tous les hommes, Wala nebã fãa. Le riche comme le pauvre. Nin-kãsenga wala La naong soaba. Mort frappe. Kũum na n sɩɩsa fãa. L'homme pauvre, Naongã soaba. Lazare est mort. Sẽn yaa Lazara wa n Il a kiime. Été recueilli au sein d'Abraham. La b reega la a Abraham peen pʋgẽ. Et l'homme riche aussi est mort. La a zɛka soab me wa n kiime. Mais à sa grande surprise, La ne ling yɩ lig neenda. Quand il a fermé les yeux sur la terre, Yẽ sẽn muma nina tẽngã zukã wã. Quand on lui a fermé les yeux sur la terre, Yẽnda nina sẽn wa n mum tẽngã zukã wã. Quand il les a ouverts, Yẽ sẽn wa n pʋka nina. C'était au milieu des tourments. A yɩ naong pʋga la yẽ C'était pʋka l'enfer. nina. Yaa bug tẽng pʋg Il la ne yẽ croyait pʋka pas nina. Cela de son vivant. A ra ka tẽed bõn-kãngã sẽn wa Il n a vɩ pensé ye. Que par ses richesses, il pouvait tout acheter. A ra taasame tɩ ne a zɛkã yẽ ra tõe n daa bũmba Il pouvait fãa. Acheter la justice. A ra tõe n daa sɩdã Il bʋ-kaoore. Pouvait tout faire. A ra tõe n maana fãa. Mais quand il a ouvert les yeux, La sẽn wa n pʋka nina. Après les avoir fermés sur la terre, A sẽn wa n muma tẽngã zuka. Il les a ouverts, c'était l'enfer. A pʋka la zĩig ning sẽn da yaa Il a bʋ tẽngã réalisé pʋga. Que c'était la réalité. T'a bãng mosã tɩ ra yaa Que sɩda. Sa richesse ne pouvait plus rien faire Tɩ pour lui. Yẽ arzɛka ra ka tõe n maan bũmb yẽ yĩnga. Que les bons repas qu'il mangeait sur cette terre n'étaient rien face au tourment. Tɩ rɩ-noor ninga yẽ sẽn da rɩt ka wã pa tõe n maan bũmbu nan-kãngã pʋgẽ. Les Fanta glacées, les Rã-noodã sẽn yaa maasgã. Les vins, Ne les vẽ noodã ne whisky rãmbã. Whisky glacé, Les bières glacées Maneg tɩ yaa glace sõma sõma, maag sõma wã ne pouvaient pas étancher sa soif. Bõn-kãng ka tõe n le yiis yẽ ko-yũudã. Là où il était. A sẽn da be zĩig. Il a ninga simplement demandé. T'a kose. Quand il a levé les regards, A sẽn wa zẽka et il a nenga vu Lazare n yã Lazare qui était dans la félicité n da be vʋʋsg zĩig auprès d'Abraham, Abraham nengẽ. Dans le sein d'Abraham. A Abraham penne. Il a levé les yeux, A zẽka a nini il l'a reconnu. La a bãngame tɩ yaa Lazare. Nous aurons toujours la mémoire Tõnd pa na tõnd yam na n kɩt n beeme après notre départ sur cette terre. Tõnd sã n ka wa bɩ dũni kãngã. Lazare, A Lazare il a plutôt appelé Abraham. A boolame Abraham. Envoie Lazare, Tʋma Lazare. Envoie Lazare Tʋm yã Lazare pour qu'il trempe son doigt t'a sẽka nuga dans de l'eau et vienne mouiller mes lèvres. Koom pʋga n wa sɩɩsem zɩlemdã. Là où nous sommes, c'est terrible. Bale mam sẽn be zĩig ninga yaa toosgo. Abraham lui dit, T'a Abraham na n yeel yaa c'est impossible. Yaa bũmb sẽn ka tõe. C'est fini. Saame. Il n'y a pas de prière qu'on puisse faire pour que ça change. Pʋʋsg pa be sẽn tõe n pʋʋs tɩ yɛla tek ye. Il n'y a pas de somme que vous puissiez payer pour qu'on prie pour que vous changiez de position. Ligd ka be sẽn tõe n yao tɩ yãmb tõog n yɩɩm sẽn be zĩig ninga ye. Quel que soit ce que vous ferez sur la terre après, Baa bũmb ning sẽn na n maan dũniyã zukã wã le sort est scellé. Soab kãnga Parce que beoogã saame. c'est la manière que tu as choisi de vivre. Bala yaa fo n yãk tɩ na n vɩɩm to-to wã. Avec Dieu ou loin de Dieu. Ne Wẽnnaam wala tɩ zãg ne Wẽnnaamã yaa yẽ na yãa fo. Dieu ne fait exception de personne. Wẽnnaam ka kis ned baa Lazare yẽ. N'est pas allé au ciel à cause de sa pauvreté. A Lazare pa kẽng arzãna a naonga Et yĩnga. L'homme riche n'est pas allé en enfer à cause de sa richesse. La arzɛk soab pa kẽng bug tẽnga C'est arzɛkã parce yĩnga. Que l'homme riche a renié Dieu. Yaa tɩ soab nins na tara ligrã Et il en a basa fait Wẽnnaam preuve. La a Il en a fait preuve. Amana Bande. A maana bãnde. Quand Abraham lui a dit, Abraham wa yeel yẽnda ils ont toujours Moïse et les prophètes. Dũniyã zugu b ket n tara Moyiisi la no-rɛɛsdbã. Quand il lui a dit, il faut envoyer Lazare repartir La sẽn wa yeela Lazare tɩ b tʋma Lazare t'a lebg n sigi pour avertir mes frères n wilg m ba-biisã de changer. Tɩ b teke. Car ici, c'est un lieu de tourment. Tɩ ka wã yaa Abraham nong lui a zĩiga. Répondu, La Abraham leokame ils ont les prophètes. B tara no-rɛɛsdbã. Ils ont Moïse. B tara Moyiis dũniyã Ils ont zug. La parole de Dieu. B tara Wẽnnaam goamã. Ils ont les prédicateurs de la B parole tara de Dieu. koe-moondbã sẽn moon Wẽnnaam koɛɛgã. S'ils n'écoutent pas, B sã n ka kelg bãmb même si un mort ressuscitait, baa tɩ kũum sã n lebg n ils ne vʋʋg croiraient pas. B ka na n tẽeg soab Il a ye. Dit à Abraham, La a yeela Abraham yaa non, ayo non. Ayo. Si un mort ressuscite, Kũum sã n vʋʋg ils vont croire. B na n tẽeme. Il est entré en enfer parce qu'il a dit non. A kẽ bug tẽngã bala a Ils yeelame sont tɩ vivants ayo sur la terre. A sẽn wa n vɩ dũniyã Il a dit non au message de Jésus-Christ. A yeelame tɩ ayo a À Jésus cause goam de sa richesse, a arzɛkã à cause yĩnga de son pouvoir, a tõo a pãngã il a dit yĩnga non. A yeelame tɩ ayo. Ce que vous dites est faux. Yãmb sẽn yet bũmb ninga ka sɩd Moi, ye avec ma richesse, maam ne m arzɛkã j'entrerai auprès de mam Dieu. Na n kẽnga Wẽnnaam nengẽ. Il regardait les pauvres d'en haut. A ra geta naonga rãmbã sẽn da be Et Dieu dit tɩ Wẽnnaam yeel yaa qu'il hait tɩ mam kisa les regards, les yeux hautains. Tɩ taam dãmba. Rappelons-nous encore Tɩ tags tẽege que ce qui a précipité le diable loin de Dieu, tɩ bũmb ning sẽn kɩt tɩ Sʋtãan zãag ne Wẽnnaamã c'est l'orgueil. Yaa wuk menga. Il a voulu être Dieu à la place de Dieu. B ra rat n yɩ Wẽnnaam n zĩnd Wẽnnaam Il zĩigẽ. S'est dit, B yeelame moi, je suis près de lui. Mam pẽe bãmba. Je peux le remplacer. Mam tõe n letga bãmb Vous zĩigẽ. Savez, Yãmb si miime vous n'êtes pas près du chef, vous ne pensez pas le remplacer. Yãmb sã n pa pẽ naaba yãmb pa tagsa tɩ na n ledga C'est naabe. Celui qui côtoie le chef qui pense qu'il peut le remplacer. Yaa soab ning sẽn be naab sɛɛg wakat fãa wã n tags tɩ tõe n ledga naaba. Dieu a donné tout ce qui était nécessaire à Lucifer de le servir. Wẽnnaam kõ a Sʋtãan bũmb fãa t'a tõe n tʋm n kõ bãmba. Mais il s'est élevé La a zẽka a menga comme un astre radieux wala ãdga sẽn yãkda et il a été précipité. La baasgã lʋɩyame. L'orgueil Wuk menga est ce que Dieu hait. Yaa bũmb ninga Wẽnnaam sẽn kisi. Dieu hait l'orgueil. Wẽnnaam kisa wuk menga. Nous devons donc considérer Tõnd segd n gelga les autres nebã taabã comme étant supérieurs à nous. Wa neb sẽn yɩɩd tõndo. Nous devons considérer les autres Tõnd seg n gelga neb a taabã comme étant à l'image de Dieu. Wa neb sẽn yaa Wẽnnaam wõneg. Il y en a qui haïssent d'autres personnes parce qu'ils sont des femmes. Neb n kɩsgd b taaba b sẽn yaa pagb yĩnga. Parce qu'ils sont femmes. Bal b yaa pagb bala. Et ils vont dire, Tɩ b yeele le paradis, il n'y a Ah. pas de paradis pour la femme. Arzãna arzãn ka be pagba yĩng ye. C'est son mari qui peut l'y amener. Yaa a sɩdã n tõe n taka n kẽes Dieu beere. a créé l'homme et la femme à son image. Wẽnnaam naana ninsa raoa la paga wa bãmb menga wõneg. Qui es-tu, homme, Fo yaa ãna ninsaala pour te croire supérieur n tẽeg tɩ fo yɩɩda à un autre qui a été créé par celui qui t'a créé? Ned a to soab ning sẽn naana yãmb Nous yiibã. devons donc être humbles Tõnd segd n sika d menga et regarder à n Jésus-Christ gɛsa Zeezi et considérer les autres comme étant supérieurs à nous. La d gelg neb a taabã wa neb sẽn yɩɩd tõnd. Philippiens chapitre 2, verset 3 Yaa Philipien yiibu n tãabã nous yet woto invite à nous revêtir d'humilité. N wilg tõndo tɩ tõnd yeelg sik menga. 1 Thessaloniciens chapitre 5, Dãenem Thessaloniciens chapitre a nu le verset 11. Verset piig la yembre. Qu'est-ce que Dieu hait? Yaa bõe la Wẽnnaam kis yã? Il nous dit B yeelame qu'il hait la langue menteuse. Tɩ bãmb ya bãmb kisa ziri. La langue menteuse. B kisa zɩlemde sẽn yagd ziri. Le mensonge. Pʋ-yagbo. Un philosophe disait Tagsda yembr n da que le yeele mensonge est tellement beau tɩ pʋ-yagbã yaa sõma wʋsgo qu'il ne faut pas en abuser. Tɩ yaa yãmb pa segd n maan tɩ loog Il y ye. en a qui pensent que les petits mensonges ne sont pas des mensonges. Kẽer n tagsdẽ tɩ yel-wẽn pʋ-yag bõon sã pa pʋ-yagb ye. Ah, hier, tu n'as pas pu venir à la réunion. Zaamẽ fo pa tõog n wa tigenga ye. On dit, bon, je n'ai pas pu venir parce que je ne me sentais pas bien, parce que mon vélo était en panne. Tɩ m sɩng n yetɩ m pa tõog n wa bale miisã Alors que la réalité, n weefra sãamame. tu es allé ailleurs. La sɩd-sɩda yaa zĩiga tol f kẽngẽ. Est-ce que tu as menti ou tu n'as pas menti? Fo yagame bɩ f pa yage? Hein? Yaga ziri bɩ f pa yag ziri? Il n'y a pas de petits mensonges et de grands mensonges. Pʋ-yagb sẽn yaa bilf ka tɩ Jésus nous bedrge. dit que le mensonge vient du père des mensonges, qui est le diable. A Zeezi yeelame tɩ ziri wa yagbo yaa Sʋtãanã nengẽ la yita. Quand il ment, il n'a pas appris de quelqu'un. A sã n yagde pa t'a zãmsa la C'est zĩiga sa to ye. nature. Yaa yẽng menga Il yal est wã woto. menteur. Bãmb yaa ziri Donc tout yagta. ce que nous disons qui n'est pas conforme à la vérité, La bũmb nins fãa tõnd sẽn togsde tɩ pa kẽ pa sɩdã nous savons d'où ça vient. Tõnd mie sẽn yit zĩig ninga. Nous savons d'où ça vient. Tõnd mie sẽn yit zĩig Le ninga. mensonge, ce n'est pas seulement dire des choses fausses. Ziri yagbo pa tõnd sẽn na n yeel bũmb tɩ ka sɩd bal Tu ye. sais aussi connaître la vérité et ne pas la dire. La yaa tɩ bãng sɩdã la pa togs Vous vous sɩda ye. rappelez ce récit de cet homme qui était dans un taxi, Yãmb ket n tẽegda soab kãngã sẽn da be taxi pʋga qui regardait bien, a ra geta sõma et le taxi a été mené à un accident. La accident la taxi wã n paame. Et le constat s'est fait. Tɩ b maan constat wã. Et l'homme était là, il pouvait servir de témoin efficace. La ned a yen da gete a ra tõe n kɩsa N da kaseto bee mobile pʋgẽ. N da bee mobilã pʋga a ra bee mobilã pʋgẽ da segd n kɩs kasetã. On lui a dit, vieux, Tɩ b soka nin-kẽemã dis-nous comment ça s'est passé. Togs tõnd sẽn yɩ to-to tɩ accident wã maane. Moi, je dormais. T'a yeele mam da gõyame. Moi, je dormais. T'a mam da gõyame. T'as dit, mais quand même, T'a b yeela yaa tout ce fracas-là, tout ce. Bʋʋr kãngã fãa sẽn maana ne bũmb nins Il maana a fo ra dit, gõyame. mes enfants, T'a yeele m koamba laissez-moi dans mon sommeil. Bas-y maam n gõemã pʋga. Laissez-moi dans mon sommeil. Baas-y maam n gõem wã. Le mensonge, Ziri yagb ce n'est pas seulement dire ce qui est faux, pa tɩ togs bũmb sẽn ka sɩd ye. C'est connaître la vérité Yaa tɩ mi sɩdã et ne pas la dire. N yaool n ka togs sɩda Est-ce ye. qu'on peut trouver cela au milieu des hommes de Dieu, des femmes qui croient en Jésus-Christ? Wẽnnaam nebã sʋka b rãmb n tẽeda Zeezi sʋka tõnd tõe n yã nebã woto. Il y en a qui utilisent le mensonge simplement pour couvrir Neb n be n dɩk leur ziri wã faiblesse et leur ignorance. N lut bãmb pãng komsmã la bãmb zɩɩlmã. Et parfois, ils ignorent que ceux qui écoutent La wakat kẽere b tag pa mi tɩ sẽn kelgdbã savent pertinemment qu'ils mentent. Miime tɩ bãmb yagda zɩr ye. Mais pour simplement ne pas humilier la personne, La sẽn na n da yɩl n ninga soabã yãende, on se tait. B sĩndame. Et la personne croit qu'elle est juste. T'a soabã tẽ tɩ yẽnda zemsame. Nous devons être dans la vérité. Tõnd segd n bee sɩdã pʋga. Quelqu'un, un couple a menti. Kãadem n wa n kẽ zĩri pʋga. Ananias et Saphira. Yɛ Ananiyase ne a Safira. Acte chapitre 5 nous parle de cela. Tʋʋma chapitre 9 gomda tõnd bõn-kãngã yelle. B koosa pʋ. Comme les autres fidèles disciples l'avaient fait. Wala karen-biisã taabã sẽn da maana. Mais eux, ils ont enlevé une partie pour eux-mêmes. La bãmb yãka bilfu n Et bĩngi. ils ont voulu faire croire aux autres qu'ils étaient justes, La b ra rat n wilga nebã taabã tɩ bãmb zemsame. Qu'ils étaient comme les autres. Tɩ bãmb me ra yaa wa nebã taabã. L'homme arrive Tɩ raoã wa devant les apôtres. Tẽn-tʋmdbã sʋka. Il donne l'argent. N dɩk ligdã n kõ. Et le Saint-Esprit révèle à Pierre, Tɩ Sɩɩg-sõng vẽnega Piyɛɛre. Cet homme-là ment. Tɩ nin-kãngã yagda zɩrɩ. Il est du diable. A yaa Sʋtãanã rẽnda. Parce que ce qu'il fait relève du diable. Bale bũmb ninga sẽn maandã yita Sʋtãanã nengẽ. Est-ce que c'est à ce prix que vous avez vendu votre champ? Yaa ligdã woto la yãmb koos y pʋʋga bɩ? Oui. Yẽ. Nous n'avons rien gardé pour nous. Tõnd ka tol yãk bũmb n Quand nous bĩng ye. avons vendu, Tõnd sẽn koosd nous avons pʋʋgã, apporté la tõnd totalité. rɩka fãa n tall wa. Pourquoi as-tu menti à nous et au Saint-Esprit? Yaa wãn tɩ fo yagd ne tõndo la f yagd Sɩɩg sõngo? Tu mourras. Fo na n kɩɩme. Il est mort. La wakat kãng bala a kɩɩme. Et quelque temps après, La wakat bilf sẽn sa pʋgle, femme arrive. A pagã waame. Saphira. Safira. Dis-nous, Saphira. Togs tõnd wa Safira. Est-ce que c'est à ce prix que vous avez vendu votre champ? Yãmb sẽn koos y pʋʋgã ligd la woto bɩ? Nous n'avons enlevé aucun sou. Tõnd ka tol yãk baa fɩ ye. Tout est là. Fãa la woto. Ceux qui ont enterré ton père, et ta mère, et ton mari, Soab rãmb nins sẽn mum fo sɩdã, vont aller t'enterrer. B na n muma foom me. Le mensonge. Pʋ-yagbo. Le mensonge. Zĩri yagbo. Dieu a en horreur le mensonge. Wẽnnaam kisa zĩri yagb. C'est pourquoi Dieu nous dit Yaa woto tɩ Wẽnnaam yeel tõnd qu'il ne yaa sorte de notre bouche aucune parole malhonnête. Tɩ tõnd noorẽ wã bɩ gom sẽn ka zemsrã yi beene ye. Parole mauvaise. Gom sẽn yaa wẽengrã yi beene ye. Nous devons nous dire la vérité les uns aux autres. Bɩ d togs taab sɩda. Nous devons être dans la vérité. Bɩ d zĩnd sɩd pʋga. Parce que notre Seigneur est la vérité. Bale tõnd Wẽnnaam yaa sɩd Celui soaba. dans la bouche duquel on n'a point trouvé de fraude. Bãmb noorẽ wã zãmb pa tol n zĩnd be ye. Est-ce que je marche dans la vérité? Mam kẽnda sɩd pʋg bɩ? Est-ce que ce matin même je n'ai pas dit quelque chose de faux? Rũndã yibeoogã mam pa togs bũmb sẽn ka sɩda? Est-ce que depuis la semaine je n'ai pas marché contrairement à ce que Dieu n'aime pas? Hal semaine na mam pa kẽne wala Wẽnnaam sẽn kis sor to-to wã pʋga. Que le Seigneur nous aide. Bɩ Zu-soabã sõng tõndo. Que nous veillions sur nos lèvres Tɩ tõnd noyã pʋse. Afin d'être vrais dans tout ce que nous faisons et nous disons. Bɩ d yɩ sɩda tõnd sẽn maan bũmb ninsã fãa. Troisième chose, Bũmb a tãabã soaba. Les mains qui répandent le sang innocent. Neb sẽn daagd zɩɩm. Nous nous rappelons dans le livre de la Genèse, Tõnd ket n tẽegda sɩngã sebrã pʋga. Au chapitre 4, Chapitre a naasã pʋga. Quelqu'un, le premier des meurtriers, Pipi nin-kʋʋsa qui a fait couler le sang innocent, kɩte tɩ zɩɩm bʋʋm soab zɩɩm le daage. Sang de son propre frère, A soab a meng ba-biig zɩɩm. Abel. Abɛlle. Caïn a tué Abel. A kãe kʋ Abɛlle. Et depuis, La sẽn sɩng hal wakat tous kãnde, les meurtriers sont fils de Caïn. Bãmb sẽn kʋ Nin-kʋʋdbã fãa yaa Caïn yagense. Nin-kʋʋdbã fãa yaa kãe yagense. Ceux qui répandent le sang innocent. Neb nins fãa sẽn daag zɩɩm bʋʋm dãmbã zɩɩmã. Combien d'hommes et de femmes dans ce monde Nebã wãna dũni kãngã pʋga perdent la vie sans avoir été coupables, vɩɩm n sãamde bãmb n pa paam bʋʋm, sans avoir rien fait d'anormal? Bãmb pa tol n maan bũmb sẽn ka zemse. Nous nous rappelons tous ceux qui sont victimes Tõnd ket n tẽegdã b rãmb ninsi des trafics humains, sẽn n koosd neb a taaba, de tous ceux qui sont injustement privés de leurs droits. Neb ninsi sẽn mong bãmb bʋʋm. Nous nous rappelons aussi Tõnd leb n tẽegdame aujourd'hui rũndã rũndã. Beaucoup de pays ont légalisé l'avortement. Ne tẽns wʋsgo n kɩte tɩ avortement wã lebg wa zems ne tõodã pʋg yiisgu zems tõodã. Une femme se vantait d'avoir introduit cette loi de l'interruption volontaire des grossesses. Pagã yeenda bɩ n wukda menga yẽ sẽn tõoge tɩ tõod kãngã tõog zĩnd. Une députée française France député yembre se glorifiait ra wukda menga d'avoir fait adopter cette loi. Yẽ sẽn tõoge tɩ tõod kãngã tõog n vota. On n'appelle plus avortement. Tɩ b pa boonda tɩ pʋg On yiisge. dit interruption volontaire de grossesse. B yetame tɩ fo sẽn n yiis ne yam leoogo pʋga fo yiis pʋg ne yam leoogo. Il n'y a pas de plus innocent que cet enfant qui est dans le sein de sa mère. Ned ka be n yaa tɩrg n yɩɩd biis n ketame pʋgẽ ye. Woto amen. Il n'a rien commis de mal. A ka maan bũmb sẽn ka zemse. Il n'a pas demandé à être conçu. A pa kose tɩ wa dũni ye. Et des lois décident qu'ils peuvent interrompre la vie de cet homme. Tɩ neb wa rɩk tõodo sẽn yãkd yamba tɩ b na n yiise pʋ-kãngã. Les statistiques révèlent que chaque année, le nombre d'innocents qui sont tués Gɛɛla wilgdame tɩ yʋʋmd fãa neb woto sẽn kʋʋde neb sẽn kʋʋd b ma pʋsẽ dépasse le nombre de victimes de la Deuxième Guerre mondiale. Yɩɩda neb b sẽn kʋ deuxième guerre wakatã. Et des gens ont la conscience tranquille La bãmb bũmb pa tol n sɩɩsd bãmb ye d'avoir éliminé des vies. Bãmb sẽn kʋ neb a woto ye. Il y a des cliniques qui sont spécialisées à cela. Log toɛɛm yir n bee tɩ bãmb tʋʋmd ya woto. Dieu hait Wẽnnaam kɩsa les mains qui répandent le sang innocent. Nusi sẽn daagd bʋʋmdame zɩɩm. Dieu a en horreur Wẽnnaam kɩsame toutes ces pratiques-là. Tʋʋm kãensã fãa. Les mains qui répandent le sang innocent. Nusi sẽn daagd bʋʋmdame zɩɩm. 2 Timothée chapitre 1 verset 6. Yiib n Timote chapitre yembre verset Nous enseigne de yoobe. lever les mains pures vers Dieu. Zãmsda tõnd tɩ zẽkd nusi sẽn yaa yɩlmã Servir Dieu avec nos mains. N tʋm n kõ Wẽnnaam ne tõnd nusã. Quatrièmement, La naas n soaba, le cœur qui médite des projets iniques. Sũuri sẽn tagsd tʋʋma sẽn ka zemse. Le mal commis n'est pas accidentel. Tout mal qu'on commet n'est pas accidentel. Bõn-wẽng fãa tõnd sẽn maande pa lingre pa bũmb sẽn yaa C'est lingre. Quelque chose qui est conçu dans le cœur. Yaa bũmb sẽn deng n tags sũurã Et pʋga. Quand ça mûrit, La a sã n wa bii on l'exécute. Tõnd maanda C'est lame. De l'abondance du cœur Yaa ne bũmb sẽn piida tõnd que la sũurã bouche même parle. La tõnd noorã gomda. Que la bouche parle. La noorã goamda. Le cœur qui médite des projets iniques. Sũuri sẽn tagsd yɛla sẽn yaa yel-beedo. Quelqu'un qui s'assoit, Ned sẽn zĩndi qui pense comment je vais nuire à un tel. N tagsde mam na n maana wãna n maan ned a Comment to je vais lui wẽnga. Créer des problèmes. Mam na n maana wãna n maana zagl Comment je vais wẽnga. Faire telle chose, telle chose. Mam na n maana wãn n maan woto la Il woto. Planifie dans son cœur. A zĩndame n saaga Et il sũurã pʋga. Crée des réseaux, N zĩnd n tuk soaya. Des systèmes. N maan soay. Il utilise la presse. A kɩtdame tɩ gom-gomdbã wa. Il utilise les, comment on appelle ça, les réseaux sociaux A tũnugda ne réseaux sociaux rãmbã pour semer n na yɩl n bʋte la graine de l'amertume, de la haine. N na kisgri bõn-bud. Il médite le mal. A tagsda bõn-wẽnga. On ne peut pas se lever. Même les voleurs qui volent ne se lèvent pas. Simplement venir dans votre maison sans avoir étudié et Rãmb planifié. Nins sẽn zʋʋda menga pa yikd woto n kẽng yãmb doogẽ wã n pa zĩnd n deng n geel ye. Il planifie. B zĩnd n magame. C'est pourquoi le livre des Proverbes nous dit: Yaa woto tɩ yel-bũna sebra yet Garde tõndo ton cœur plus que tout. Zãab sũurã n yɩɩd bũmb fãa. Parce que c'est la source de la vie. Bale yaa vɩɩmã yẽegr la De be. Ton cœur sortent Les sources de la vie. Yaa fo sũurã pʋga la vɩɩmã yita. C'est pourquoi nous devons garder nos cœurs purs. Yaa woto tɩ tõnd segd n zãag sũyã yɩlg meng Que pʋga. toute mauvaise pensée Tɩ tagsg buud fãa sẽn yaa wẽnga ne vienne animer nos cœurs. ra wa kẽ tõnd sũyã pʋse. Cinquièmement, A nuu soabã, les pieds qui courent, qui se hâtent de courir au mal. Neb sẽn yãgd tao-tao n dat n tɩ maan wẽnga. Des pieds qui se hâtent Nao sẽn yaa tao-tao tɩ maane wẽnga. de faire le mal. Il y a des gens qui ne prennent même pas le temps d'analyser une situation. Neb n pa rɩkd weere tɩ tags bũmb kẽer yell ye. Jérémie dit qu'ils sont comme des ânes sauvages Jeremi yeelame tɩ bãmb yaa wa we-bõense qui courent sẽn zoete vers le mal. N zoet n debd wẽngã zĩigẽ. Que le Seigneur nous aide. Bɩ Zu-soabã sõng tõndo. Que nos pieds courent plutôt pour aider ceux qui ont besoin de secours. La bɩ tõnd na wã zoe tɩ kẽng neb nins sẽn dat sõngrã zĩigẽ. Hébreux chapitre 13, verset 16. Hebre 13 vers 17. Proverbe chapitre 15, verset 9. Yel-bũuna 15 verset wɛ. Sixième chose, La yoob n soaba, le faux témoin qui dit des mensonges. Kaset ziri soaba sẽn n togsd ziri. Cela ressemble à la langue menteuse. Yã wã wõnda zɩɩlem sẽn yagd ziri. Vous savez, le faux témoin qui dit des mensonges. Kaset ziri Le soaba sẽn témoin togsd est ziri. quelqu'un qui doit aider à connaître la vérité. Kaset soaba yaa ned sẽn da segd n sõnge tɩ nebã bãng sɩda. Mais des gens sont soudoyés pour dire des choses fausses. La neb n yaood bãmba tɩ b yag ziri. Pour accuser faussement. Tɩ rõde nebã tɩ ka sɩd ye. Pour témoigner faussement. Tɩ kõ kaseto tɩ ka sɩd ye. Et cela peut être aussi lié à notre confiance à la rumeur. La wakat kẽere yã wã bee ne tõnd sẽn n teeg vũn-vũnã goam sẽn yaa La to-to. rumeur. Vũn-vũni. Il y a des choses Yɛl n be qu'on dit sur les réseaux sociaux actuellement. Tɩ b gomda réseaux sociaux Nous rãmbã n'avons pas pʋse. pris le temps de vérifier. Tõnd pa rɩk wee tɩ vees n Et gese. nous transférons ces choses à d'autres Tɩ personnes. tõnd kɩta kẽng nebã taab nengẽ. Nous aidons à répandre le mensonge. Tõnd yaa sababo tɩ ziri wã tar bõegre. Nous avons ces derniers temps écouté comment des choses fausses ont été dites sur les réseaux sociaux. Yaoolem mosa tõnd wʋma yɛl sẽn ka sõma sẽn kẽn réseaux Parce sociaux rãmbã que pʋsg. ces personnes ne savent pas que Dieu hait le mensonge. Bala nin-kãensã ka mi tɩ Wẽnnaam kisa ziri ye. Je vous ai dit cette anecdote. Na n le wẽ kõ yãmb yel-bũn-kãngã. Il y a eu un temps Wakat n wa n zĩndi de l'histoire de notre pays tõnd tẽngã kiba pʋsẽ où la rumeur a couru que le président ghanéen Rawlings a été tué. Tɩ vũn-vũnã pʋgẽ wa yeele tɩ Gãna naaba Rawlings b koolame. Et qu'on l'a même transporté vers l'Algérie. La pʋd n dɩka bãmb n kẽng Algérie sẽ. Il est mort. La bãmb Et kiile. le corps a été ramené à Ouagadougou ici. La b rɩka kũum n tall wa waoogdg. Et qu'on l'a gardé au Conseil de l'Entente. La b rɩka kũumã n kẽng Conseil de l'Entente. La rumeur était tellement persistante. La vũn-vũnã sɩd ra tara pãnga. Moi, j'avais un camarade à moi La mam da tara m zoa qui m'a dit, n yeel maam dans un yaa groupe, il a dit, b yeela maam tõnd da étions dans un sul. groupe. Lui, il a son parent qui est commandant Mam tara m zoa sẽn yaa commandant mam doagda et qui est au conseil. N be conseil. C'est eux qui veillent sur le corps. Yaa bãmba n gũud kũumã. Moi, j'ai cru. A mam ne tẽeme. Parce que c'était quelqu'un qui connaît quelqu'un de. Bala fãa n ges wʋgba sẽn yaa to-to yaa zagl mie bõn t'a zagl mie to. La gendarmerie même allait au Ghana La gendarmerie b kẽnga Gana constater que Rawlings est vivant. La bãmb tog n mikame t'a Rawlings ket n Ils ont publié ça à la vɩɩme télé. Tɩ b yiisa Il y en a télévision qui ont wã dit que c'est wilg des montages. Tɩ kẽer ye tɩ yaa montage pa sɩd ye. Rawlings vit jusqu'aujourd'hui. La rũndã rũndã Rawlings ket n vɩɩme. Mais nous avons contribué La tõnd à yɩ faire. Tõnd yɩ Parce que quelqu'un m'a dit, moi aussi j'ai dit à d'autres, tõnd là, yɩ c'est vrai. Tõnd yɩ sababo tɩ bũmb ning sẽn da ka zemsã bõeege. Mes frères et mes sœurs, M ba biisi, ne répandez rien que vous n'ayez. La source sûre. Ra n bõeg bũmbu yãmb sã n ka mi sɩda t'a yaa sɩd ye. Parce que Dieu hait Bale faux témoignage. Wẽnnaam kisa zɩɩri kaseto. Dieu n'aime pas le faux témoignage. Wẽnnaam ka nong kaset sẽn yaa Nous devons zɩɩri ye. être vrais Tõnd segd n be sɩd pʋga en toutes choses. Bũmba fãa pʋga. Et celui qui excite les querelles entre frères. La soab ninga sẽn kɩtda tɩ zõnglg yik ba-biis pʋga sʋka. Oh. Celui qui excite des querelles entre frères. Soab ning sẽn wat ne no-koɛɛmã ba-biis sʋka. Comment cela peut-il se faire? Yã wã tõe n yɩ wãn wãna n wa zĩndi Qu'entre frères et sœurs, tɩ ba-bi-pʋgse ne ba-bi-rab sʋka quelqu'un arrive ned wa à semer la zizanie, n kɩte tɩ kisgri la discorde, la pa wʋm taaba l'inimitié la kis la et beem même l'animosité. La beem sẽn sɩd yaa wẽng wʋsgo. Cela arrive A sɩd wat n yaa quand woto quelqu'un de mal intentionné, ned sã n tar ratem sẽn yaa wẽnga quelqu'un qui a changé de père, neda sẽn n tek n tedg yam au lieu d'être le fils de Dieu, yẽ sẽn da segd yɩ Wẽnnaam biigã commence à agir comme son père le diable. Yẽ sɩngame tɩ tʋʋmdẽ wala Sʋtãanã Il biiga. commence à insinuer des choses. Yẽ sɩngame tɩ maan bũmb Il dit des choses, il commence à créer un petit groupe autour de lui. Yẽ sɩngame tɩ maan sul bõonse Il yẽnga répand de sɛɛgẽ fausses informations. N kɩtdẽ tɩ goam sẽn ka sɩda Est-ce sãeegdẽ. que tu vois ce que tu as entendu, ce qu'il a fait? Fo wʋma zags n maan bũmb ninga bɩ? Moi, j'ai entendu. Mam wʋmame. Tu n'as pas vu? Fo ka yã ye. Tu n'as même pas entendu? Fo rag n ka wʋmme ye. Peut-être que tu l'as imaginé. Yaa peut-être tɩ fo tagsame. Lui, là, il ne vous aime pas. Soab kõnga ka nong fo ye. Lui, ce qu'il a fait là, c'est contre toi. Soab kõnga sẽn maan bũmb ninga yaa sẽn na n pa Il sème contre fo. la zizanie entre frères. A kɩdame tɩ zõngulgu kẽ ba-biis Dieu sʋka. N'aime pas Wẽnnaam ka nonge cette manière de faire. Bũmb sẽn yɛl sẽn tʋmd Nous woto ye. Devons travailler à l'unité des frères et sœurs. Tõnd segd n tʋmame tɩ yõgeneg zĩndi ba-biisã sʋka. Et vous savez, la meilleure manière de détruire une famille, Tõnd sã n dat n sãame zaka c'est quand les frères et sœurs commencent à se haïr. Zak sẽn na n sãam yaa wakat ninga ba-bi-pʋgs ne ba-biirã n wa À ne n pas kisg taaba être unis b sẽn wat n sãeeg n pour pa une raison ou loe ne une taaba. Autre. Et très souvent, c'est le problème d'héritage. La wakat wʋsgo yaa rog n poeerã pʋgẽ Ils la se yit haïssent, tɩ b kis taaba ils s'empoisonnent, tɩ b pʋsõn taaba ils ne se saluent même n plus. Pa le pʋʋs taab ye. Les haines entre frères durent plus longtemps que des inimitiés avec d'autres personnes. Kisgri sẽn be ba-biis sʋka a kaoosdame n yɩɩd kisgr buudã fãa. Et dans le corps de Christ, La Kirist yĩngã pʋga les disciples de Jésus-Christ, a Jésus karen-biisã nous devons travailler à l'unité. Tõnd segd n tʋma Nous devons lagm taab manifester pʋgẽ. L'amour fraternel. Tõnd segd n puka nonglem n Nous wilgi. Ne devons pas être de ceux Tõnd ka segd yɩ b rãmb qui ninsi excitent les querelles n kɩtde tɩ zõngl wat ye entre frères. Ba-biis sʋke. Un frère est-il en faute? Ba-bii beegr pʋga. Dans l'amour fraternel, nous allons vers la personne. Nonglem pʋgã tõnd kolgda a soaba. C'est triste Yaa quand une sũ-sãoongo église arrive au point de se diviser, wẽnd-doog sã n wa ta zĩiga tɩ yaa welgre comme wakat l'église de Corinthe, wala Korẽnt wẽnd-doogã où il y a des partis dans l'église, wal sul wa n be wẽnd-doogã pʋga. Comme ceux qui disent, nous, nous sommes disciples de Paul. Tɩ kẽer yetẽ tõnd yaa a Pol karen-biisi. Nous sommes de Paul. Tõnd yaa Pol n so. Nous sommes les premiers. Tõnd la pipi rãmba. C'est nous qui étions là. Yaa tõnd n da be ka pipi. Nous, nous sommes de Pierre. Tõnd tɩ bãmba yetɩ tõnd yaa C'est lui qui Piyɛr. A été auprès de Jésus. Yaa bãmb n da be ne a Jésus. C'est lui qui a pris des décisions fortes. Yaa bãmb n yãk na yaagem sẽn da yaa Nous, tar nous pãnga. Sommes de Pierre, Céphas. Tõnd yaa Sefa bãmb yetɩ bãmb yaa Sefas. Nous, nous sommes d'Apollos. Tɩ bãmb yetɩ bãmb yaa Apolos. C'est celui qui est instruit. Yaa bãmb n sɩd karem n tar bãngre. Il est un érudit. A sɩd yaa ned sẽn sɩd tar bãngr C'est wʋsgo. Quelqu'un qui sait parler. Yaa ned sẽn tõe n tõe goama. C'est l'homme moderne. Yaa ned sẽn sɩd zemse. Nous sommes avec lui. Tõnd bee ne nin-kãngã. Et d'autres disent, Tɩ kẽer yeel yaa nous, nous ne voulons même pas de pasteur ici-bas. Dũniyã ka menga tõnd pa tol n dat karen-saam ye. Jésus est notre pasteur. A Zeezi la tõnd Nous ne karen-saamba. voulons pas de paroles qui viennent d'un homme. Tõnd pa rat goam sẽn yit ninsaal nengẽ C'est ye. Jésus. Yaa Zeezi. Le matin, ils vont dire, Yibeoogã b na n yeelame Jésus m'a dit a Zeezi yeela je maam n'ai pas mangé la sauce de kapok ce matin. Tɩ voisin m pa segd n dee rũndã yibeoogẽ. Vas-y, Edo. Voisin do. Jésus m'a dit, A Jésus yeela ne maam va pas à l'église aujourd'hui. Rũndã fo pa segd n kẽ wẽn-doogẽ Jésus m'a ye. dit. A Jésus yeela maam. Jésus m'a dit. A Jésus yeela maam. Il passe tout le temps à accuser Jésus. Wakat fãa yaa Jésus la bãmb rõta. Ils pensent qu'ils font croire aux gens qu'ils ne peuvent pas prendre de décisions personnelles sans mettre le nom de Jésus dessus. Bãmb kɩtame tɩ nebã tagsdẽ tɩ bãmb pa tõe n yãk yam yãkre t'a Jésus Ou bien pa ils be veulent be. dire aux autres, ne me contredisez pas. La wala b rat n yeela nebã taabã ra n kɩɩs maam ye. Ils font croire que Dieu leur parle à chaque minute, à chaque sommeil. Dieu est là, il leur révèle des choses cachées. Bãmb sã ne bãmba wakat fãa a Jésus wilgda bãmb Et très bũmb nins souvent, sẽn leurs solgã. Idées sont fausses. La wakat wʋsgo bãmb tagsgã yaa pa zems ye. Jésus n'est pas l'auteur de ce qui est mal. A Jésus pa be wẽngã pʋgẽ. Tous ceux qui travaillent à diviser les frères et sœurs B rãmb nins fãa sẽn tʋʋmde tɩ welgd zĩnd ba-biis pʋga doivent savoir segd n bãngame que Dieu n'aime pas cela. Tɩ Wẽnnaam kisa bõn-kãnde. Nous avons lu ces choses. Tõnd karema zĩ-kãnde. 6, 7. Yoobe wala yopoe. Peut-être que je me suis examiné Tõe tɩ mam feesa m menga et je me suis retrouvé en train de faire quelque chose, une de ces sept choses la m wa mikame tɩ mam maanda bõn-kãensã qui est en yopoe horreur wã à sɩda Dieu. Tɩ Wẽnnaam yaool n kisi. Est-ce que c'est fini? Saame. Ce n'est pas encore fini. Nan ka sa ye. Tant que nous pouvons dire aujourd'hui, Tõnd sã n ket n be n vɩ nous rũndã avons toujours la possibilité de revenir, tõnd ket n tõeme n lebg n wa de confesser ces choses à Jésus-Christ n vẽnegd yɛla n togsa et de Jésus lui demander de nous pardonner, n kos bãmba tɩ b kõ tõnd de sogre nous aider à prendre un nouveau départ, n kos bãmba tɩ b sõng tõnd tɩ lebg n dɩk na afin de kẽndr ne sẽn yaa plus paalga faire ces choses-là. N na yɩl n da le maan bõn-kãensã Nous yɛs. voulons donc courber nos fronts devant Tõnd nous na n sulga zut Wẽnnaam taoore et nous voulons prier. La d na n pʋʋsame. Chacun selon sa conviction Ned kam fãa wa sũurã sẽn kaood bũmb ninga va dire à Dieu, na n yeela Wẽnnaam yaa Seigneur, Zu-soaba merci de m'avoir aidé de ne pas marcher dans ces choses. Barka yãmb sẽn sõng maam tɩ m pa kẽed bõn-kãensã Ou pʋsẽ bien, Seigneur, pardonne-moi wala f yeele Zu-soaba kõ maam sogre parce que j'ai eu les yeux hautains. Bale mam maana m paama wuk m menga. J'ai accusé, j'ai répandu le sang innocent. Mam kɩtame tɩ zɩ bʋʋm soab zɩɩmda. J'ai couru vers le mal. Mam zoeeme n kẽng wẽngã J'ai zĩigẽ. Rapporté des choses qui ne sont pas justes. Mam goma goamã sẽn ka zems. J'ai créé des conflits entre les frères. Mam kɩtame tɩ zab zĩndi ba-biis sʋka. Seigneur, me voici devant toi. Zu-soaba adem sẽn be yãmb taoore Pardonne-moi. Kõ maam sogre. Et le sang de Jésus-Christ La Jésus zɩɩmã est capable d'effacer nos péchés, tõe n yiisa tõnd de yel-wẽnã nous fãa purifier, de nous n sanctifier. yɩlg tõndo zãnga. Nous allons prier. D pʋʋse. Cela. Et puis.